Goedemiddag, goedenavond, goedemorgen, waar je ook bent. En o ten yu o luku a video disi. Mi kon even fu kon taki even kort. En mi hoop mi no abi fu blokkeer wan aantal sma. Want efu wantu sma kon taki rommel, dan mi o blokkeer den, poti tapu a blocklist dadelijk. En natuurlijk, yu sabi, wi e probeer fu tyari a tru kon miti ala sma, ala yuru. Ala yuru wi e probeer, wi e meki muiti fu tyari a realiteit kon miti ala sma, a tru kon miti ala sma, enke fa a de, enke fa a waarheid de, a so wi e tyari en kon miti ala sma. Lieve mensen, wan lo sma e taki omen sani, wan lo sma e skrifi omen sani, wan lo sma e prati omen sortu nyunsu, fake nyunsu den e prati. Ma yu sabi, mi no e piki ala den en mi no e reageer tapu ala den sma dati. Want yu sabi, te yu e taki lei, te yu e prati lei, dan moet je ook bewijzen hebben, toch? Ma den no abi no wan bewijs, den no abi. Dus na lei den e prati, na bla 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 den e taki. Yu abi wan aantal sma ook tu san e taki, ya, Benny Miranda ben e wroko gi VHP. Den sma dati e law of den sma dati e smoko. Den sma dati e law of den sma dati e smoko. Fa Benny Miranda ben e wroko gi VHP terwijl mi ben e taki tegen den man? 4 yari langa, 5 yari, 6 yari, 7 yari langa, mi ben e taki tegen VHP, mi ben e taki tegen ABOP. En mi ben e val ABOP moro furu, omdat na ABOP abi a binnenland, na ABOP e go over a binnenland. En mi o tan val ABOP aan, bika a no e go bun ini a binnenland. Tide mi leisi wan briefi over het IMF. Mi leisi wan briefi over het IMF. Het IMF, den man taki a binnenland fu unu, want RO e fadon ondro ABOP. Dus na ABOP abi a pistori dati fu seti a binnenland fu unu. Ma ABOP no e du a sani dati. Ma den ABOP sma, den e sori finga nomo soso tapu VHP. Na tapu VHP den e sori finga. Ala sani fu den bla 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 na VHP. Ala sani fu den bla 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 na VHP. Ma den no e luku Bravo. Terwijl RVM, yu sabi san wani taki RVM? RVM wani taki Raad van de Minister. Yu sabi san wani taki ROGB, GBB? Bosbeheer nanga grondzaken. Bosbeheer nanga grondzaken e fadon ondro ABOP. Na den man e go abra a case dati. Ala den onrechtmatig gron san ben geef uit. Na Nickerie omen gron ben geef uit. Suma ben du den sani dati? Na ABOP toch? Na ABOP ben geef ala den gron dati uit. Ala den verkeerde gron dati, na ABOP geef den gron dati uit. Mi o leri un wan pikin politiek sani even fosi mi go offline. Even heel kort. Mi o gi un wan pikin politiek les even. Want na 6 yari mi du en, na 7 yari mi du en. En mi no e du a sani dati moro. Mi de na VHP nownow. Wantu fu den man kon benader mi. En mi go akkoord. En a post pe mi de, mi ben abi fu go akkoord. Tuurlijk, dat is politiek. In politiek, yu abi omen man san e denki densrefi tu toch, san e luku densrefi tu. Ma Miranda noiti no denki ensrefi. Miranda noiti no luku ensrefi. San den ABOP-man du laatst? Den ABOP-man, wantu ABOP-man, den kon pleeg aanslag tapu mi na Sophiaslust toch. Terwijl, te mi ben e taki, na den sma dati mi ben e taki gi. Ma san den du? Den kon pleeg aanslag na mi na Sophiaslust. Tu boi fu Bravo ben de bij. Tu boi fu Bravo ben de bij, di den kon pleeg aanslag na mi na Sophiaslust. San den du baka dati? Den teki den sani dati, den e share ini den appgroepen fu den. Den teki den sani dati, den e share ini den Facebook appgroepen fu den. Den e share, den e taki ya, kisi Miranda moi, ya, kisi en moi. Dati den ABOP'ers e taki. Ala den bewijzen dati den skowtu abi. Ala den bewijzen fu den pagina fu ABOP dati, san ben e share den sani dati, dan den e piri tifi e lafu. Ala den bewijzen dati den skowtu abi. Dan lieve mensen, dan den sem sma dati, wan aantal fu den e kon krei dati ya, Miranda go na VHP. Sanede Benny Miranda go na VHP? Di mi ben e yepi den e taki, 6 jaar, 7 jaar, a no ben bun toch. San den du, laatst san den du, den kon pleeg poging tot moordaanslag, den kon pleeg op mi. Poging tot moordaanslag den kon pleeg tapu mi na Sophiaslust. 2 liter brudu mi lasi. 2 liter brudu mi lasi. Poging tot, wantu ABOP sama kon pleeg tapu mi na Sophiaslust. 2 liter brudu mi lasi. Dan den didibri dati, dan den satan, dan den teki den sani, dan den e share, dan den e teki e kik, dan den e lafu, dan den e teki e kik, den e piri den tifi e lafu. A no wan Yampaneisi ben kon pleeg aanslag tapu mi dape. A no wan Hindustan ben kon pleeg aanslag tapu mi dape. A no wan Sneisi ben kon pleeg aanslag tapu mi dape. Na den srefi sma san mi ben e probeer fu opo den ai. Den srefi sma, de goede niet nagesproken, want a no alamala, ma na wan aantal fu den srefi sma san mi ben e probeer fu opo den ai, na den kon pleeg aanslag tapu mi dape na Sophiaslust. Èn tu boi fu Bravo ben de ini sei tu. Un abi ala den videobeelden toch, un abi ala den materiaal. Ma mi o sori un wan sani. Dus wan aantal sma e dyompo kon taki ya, Miranda dit, yu go na VHP, Miranda, yu go na VHP, Miranda. Ma mi o sori un wan sani. A kondre disi, a moro slechte partij fu a kondre disi na ABOP. Meneer Samuel, meneer Samuel srefi taki a sani laatst. Dati a moro slecht partij fu a kondre disi na ABOP. A mentaliteit fu ABOP. A mentaliteit fu ABOP fesiman Bravo. A gedrag fu a man a no bun. Èn na a sem gedrag dati den bakaman fu ABOP teke. Intimideer sama, yagi frede gi sma, mensen bang maken, mensen mond snoeren, sma no mag taki vrij, sma no mag gi en mening, sma no mag gebruik vrijheid van meningsuiting. Dati na ABOP. Dati na ABOP. Dus a kondre disi eigenlijk, mi e taigi yu, a moro slecht partij fu a kondre disi na ABOP. Want ala den onderdrukking san e pasa, den man san e prei ogriman gi tra sma, na ABOP den komoto. Na ABOP den komoto. Den man san kon pleeg aanslag tapu mi, poging tot aanslag, na ABOP den komoto. Èn mi sori wi kaba, mi sori wi kaba dati wi e pee bonuman toch. Bravo e pee bonuman, gaan bonuman Bravo e pee toch. Èn mi no o taki en furu, ma a neseki fu mi toch. A mandi yere. A neseki fu mi mandi. Èn Bravo, mi no sabi fa yu o begi en. Mi no sabi fa yu o begi a bigiman dati. Èn mi no o taigi yu sama, ma na wan bigiman, na wan gaansama. Èn Bravo, a neseki fu mi a tampu a yu tapu. A hei moro yu. Na en na yu basi. Meke yu sabi tide. Meke yu sabi tide, Bravo. A neseki, den sama fu yu di kon dogi anga mi toch, Bravo. Den sama fu yu di kon dogi anga mi, Bravo. Dan mi e taigi yu tide, meke yu sabi. Dan yu go na gaaman Bono. Go na gaaman Bono, dan yu aksi en taki sama na a neseki fu a bia de. Dan a o taigi yu. Of go na wan fu den bonuman fu yu, dan yu aksi en taki sama na a neseki fu a bia de. Dan a o taigi yu, Bravo. Tide mi o herhaal en gi yu baka, kande yu á e biibi. Bravo, den man fu yu di kon pleeg aanslag tapu mi dape na Sophiaslust. Solanga yu no kon bied yu excuus, solanga yu no kon begi pardon, Bravo, ABOP e booko. Èn yu no mus denki taki yu o go a Faakatiki dan yu o go begi sondro mi. Yu no mus denki taki yu o bai bii anga sopi, dan yu o tyai wantu kabiten anga basiya, dan yu o go a faakatiki go begi sondro mi. A no wooko. Mi abi fu de bij. Mi abi fu de bij. Dus dan te yu e biibi Bravo, dan yu teke yu e luku. Den tu boi fi yu ben de bij. Tu boi fi yu ben de bij. Den man di kon pleeg aanslag tapu mi na Sophia's Lust. Tu boi fi yu ben de bij, Bravo. Den man ben de bij. Tu boi fi yu ben de bij. Èn solanga, Bravo, solanga yu no kon begi pardon, yu no kon aksi excuus, ABOP e booko. Un teke wan e luku. ABOP e booko saka te a toon nul. A mi taigi yu tide. Èn daarom, ala den ABOP sama, mi taigi un kaba, bika Mongo no abi zetels. Kotika dape no abi zetels. Dus ala den ABOP sama san ben e teke sani e share, mi no wani bemui nanga wi. Un mag blokkeer mi o, un mag blokkeer mi. Un mag blokkeer mi, un mag blok mi. Noso, dadelijk na 10, 15 mi o blokkeer baka. Bika mi á wani wi tapu mi tijdlijn. Daarom ala Gado dei mi e blokkeer wi. Un mag blokkeer mi, un mag wisi mi. Lieve mensen, tide mi leisi wan artikel. Dan IMF taki, IMF taki, na ABOP e pina den busikondee sama. Na ABOP nái meke moiti anga a bestuursrechtelijk fu busikondee. Bika RO na busikondee abi en. Na, sorry, RO na ABOP abi en. San Bravo du last? A man go sete tori anga den Mennoniten. A man go sete tori anga den Mennoniten fu seri 500.000 hectare gron gi den Mennoniten. 500.000 hectare gron. Dati wani taki na Maseer lanti, Stoelmanseiland, langa, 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 langa fu te na Kayana, na Langu, Saamaka Liyo. Dan Bravo tyai wantu masin go poti dape. Tak' den e meke pasi. Mi na Stoelmanseiland mi geboren. Dan wantu man fu Stoelmanseiland e bel mi. Dati na gron, na concessie den man e go prospect, den man e go inspecteer concessie. Dan a man e lei taki na peesi a e go kiin. Ga Stoelmanseiland kijken. Esde mi kisi wan foto vanuit Stoelmanseiland. A vliegveld de tyobotyobo. A skoro, ala presi de tyobotyobo ete. No wan presi den man no krin dape. A lei den man ben e lei. A lei den man ben e lei. Dus lieve mensen, mi o sori un wan sani. Dan omeni man e kon taigi mi now. Èn mi ben sori un tak' te wan kenki o kon, mi o melde. Mi ben sori un tak' te wan verandering o kon, mi o melde. Di den man fu VHP kon na mi, mi no hori a sani geheim. Mi no kibri a tori gi wi. Mi sori ala sma tak' ei mensen luku. Den man fu VHP kon na mi, den man kon taki nanga mi. Èn a voorstel san den man kon na mi tapu anga en, a no RR, a no DR, a no directeur, a no beleidadviseur. Hei pasa ala den man dati. Mi hei pasa ala den man dati. Dus mi ben abi fu taki ya. Mi ben abi fu taki ya, mi ben abi fu go akkoord. Daarom mi nái arki san taa sama e taki. Meke miseefi geniet pikinso tu. Meke miseefi denki miseefi pikinso tu. Yu abi omeni taa man ben de a ini politiek, den e komoto. Pastor ben e de, den e komoto. Apostel ben e de, den e komoto, den e go baka. Na wan sama nái taki neks. Bordeaux ben de directeur, na wan sama nái taki neks. Bordeaux ben de beleidsadviseur, na wan sama nái taki neks. Pets toon adviseur fu Bravo, na wan sama nái taki neks. Den man fu VHP kon na mi, mi taki ya. Omeni fu den kakatifi sama fu Bravo e dyompo e kon e taki ya, fa yu kan go na VHP, fa yu kan go na VHP, saide yu go na VHP. Unsrefi go taki no, unsrefi kan go taki over politiek toch. Unsrefi kan go taki over politiek. Mi no wani bemui anga wi. Mi no wani abi lasi fu wi. A omen leisi mi e bari wi. A omen leisi mi e yagi wi. Ma un no e yere. Mi sori un kaba dati Mongo dape no abi zetels. Èn de meeste sma san mi abi lasi fu den, a no den famii fu mi fu Mongo yere. Ma de meeste sma san mi abi lasi fu den, na den Mongo sma. Na wantu sma fu Mongo. Èn Mongo no abi zetels. Mi no wani neks fu Mongo. Kande wantu vrouwen, Mongo abi wantu moi vrouwen. Kande den vrouwen dati mi kan suku. Kande den vrouwen dati mi wani. Ma verder mi no wani neks fu Mongo. Dus na klets un e kon klets mi, na lulu un e kon lulu mi. Mungo dape no abi zetels. Kotika dape no abi no wan zetels. No wan omgeving fu Kotika dape abi zetels. Èn nownow a nyun wetwijziging san kon, artikel 9 nanga 24, dan Mongo no abi no wan zetels. Dus na fufeli un e fufeli mi. A omen leisi mi e aksi wi kaba taki un mag blokeri unsrefi, un mag verwijder unsrefi puru. Want mi no wani kontakt nanga wi. A ideologie fu unu, un teki a ideologie fu Bravo. Èn ala sma abi lasi fu Bravo. Èn dus misrefi abi lasi fu wi. Mi no wani kontakt nanga wi. Un mag wesi wisrefi, un mag verwijder unsrefi puru. Ma wata haika. Un no e yere sani. Un no e yere sani, na omen leisi mi bari wi. Dati mi no wani kontakt. Un verwijder unsrefi puru. Luku dya, mi e begi den baka nownow. Lieve mensen, den Mongo sma dape, behalve den famiri fu mi, den famiri fu mi mag tan. Ma den taa lastig Mongo sma dape, den ABOP sma dape, un mag verwijder unsrefi puru. Un mag wesi wisrefi puru. Mongo no abi zetels. Mi no abi neks fu suku na Mongo. Heri Marowijne, heri Marowijne, Tapanawoni, Mongo. Mi o leri un wan sani. Mi ben du wan onderzoek laatst tapu a internet. Dan Mongo, Kotika dape abi 24 dorpen. Kotika dape abi 24 dorpen. Fu den 24 dorpen dape, Kotika dape no abi no wan zetels. Mungo no abi no wan zetels. Èn den sma disi e kon taki VHP dit, VHP dat. Terwijl den basi Bravo e ando VHP. Ma den sma disi e kon sori mi dati, ya Benny Miranda, yu e ando VHP, yu go na VHP, yu e ando VHP. Ma den bigi basi Bravo, san Bravo e du? Bravo e ando VHP moro mi. Ma den e kon sori mi taki ya Benny Miranda, yu e ando VHP. Ya, den man kon na mi, mi go, mi taki ya. Ma yu basi Bravo de dape tu tok. Yu basi Bravo e ando VHP tu tok. Yu basi Bravo taki a e tan ten einde tok. Yu basi Bravo taki a e go doro tok, a e tan ten einde. Yu mu nyan alisi anga wataa, dan yu e paandi gon. A dati yu basi Bravo taki tok. Dan yu e kon sori Miranda taki Miranda e ando VHP. Terwijl yu basi Bravo e ando VHP moro Miranda. Èn na 4 yari langa kaba a man e du a sani dati. Terwijl mi Benny Miranda, mi ben e taki tegen ABOP. Mi ben e taki tegen a systeem fu den man. Èn ABOP, mi o tan taki tegen ABOP. Bika na ABOP e go abra a binnenland. Èn na ABOP mu seeka a binnenland. Èn ABOP no e du niks. Un wani gratis sani, na soso gratis sani un wani. Gratis dit, gratis dat, gratis dit, gratis dat. A no e wooko. A sani dati no e wooko. Èn den sma disi, a ten wan lo fu den e kon taki ya, Benny Miranda, yu go na VHP, Benny Miranda, sanede yu go na VHP? Lieve mensen, na mi eigi famiri dede oso mi ben de. Mi o ferteri a sani baka uit het hoofd. Na mi eigi famiri dede oso mi ben de. A dede oso ben de maandag, maandag, dinsdag, woensdag, donderdag. Dan a donderdag un bo beri. No, sorry. A freida un bo beri, a tra dei fu en un bo beri. Bika den sma disi na kristen sma. Dan a freida un bo beri. Dan a donderdag, dan wan nefo fu mi kon na mi. Dan a man sori mi taki, ei, Miranda, den ABOP'ers o kon dadelijk yere. Dan mi sori a man taki a bun. Efu den skowtu e arki now, den man mag arki. Uit het hoofd mi e ferteri a sem sani baka. A sem papira san mi naki, dati mi e taki nownow baka. Dan mi sori den man taki a bun, den man mag kon. Want mi no abi problem nanga den man. Mi e taki politiek sani, ma mi no abi problem nanga den man. Dus den man mag kon. Dan ongeveer 11 uur, 11 uur zo, 10 uur, 11 uur. 10 uur, 11 uur, den ABOP'ers kon. Dan di den ABOP'ers kon, dan pe mi wagi ben parkeer, na precies dape den ABOP'ers kisi wan tafra. Precies pe mi wagi ben parkeer, na dape den ABOP'ers kisi wan tafra. Dan den man sidon, den man sidon fesi mi wagi. Dan ongeveer 12 uur, 1 uur, over 1 zo ongeveer. Dan mi weri, dan mi bereken taki mi o gwe. Mi bereken taki mi o gwe, yo, mi weri. Dan mi taki nanga den sma, want de hele tijd mi ben sidon ini sei. Èn baka dati mi ben sidon na a oso, a voorgevel fu a oso. Rechterkant, a voorgevel, tegen de muur aan, dape mi ben sidon. Polisi, yu mag arki baka, a sem sani san mi verklaar gi yu, dati mi e verklaar nownow de baka. Dan ongeveer 12 uur, 1 uur so, dan mi taki ai, mi o gwe. Dan di mi e gwe, dan den boi fu Bravo ben sidon dape. Nanga wantu tra ABOPman, den man ben sidon dape. Dan mi bereken taki mi o taki den man disi odi. Dan mi taki den man odi. Mi wani gi den man wan high five. Taki den man odi. Dan den man no wani. Dan mi koiri psa. Dan mi e go na mi wagi. Èn fa mi e koiri psa go na mi wagi, dan wan fu den man naki mi na mi baka ede nanga wan sani. Wan fu den man naki mi na mi baka ede nanga wan sani. Wan ston, wan isri, wan pistool of wan sani. Wan fu den man naki mi na mi baka ede. Fringa gron. Dan mi kisi misrefi te ini a ambulance, dan di mi opo, dape wantu skowtu kon taki nanga mi dape ini a ambulance. Dan later blijkt, mi ben abi wan blaka tas. Wan blaka leri tas mi ben abi. Nanga wan telefoon, wan Samsung, Samsung A31 mi ben abi. Nanga wan Digicel, wan Digicel box, wifi box, mobile, wifi box Digicel. Den muizes en hoofdes fufuru den sani dati. Den man fufuru den sani dati teki tyari gwe. Den man roof den sani dati, fufuru den sani dati teki tyari gwe. Verder noti fu mi den man no fufuru. Den man no fufuru no wan moni. Den man no fufuru no wan gowtu. Neks den man no fufuru. A sani san den man fufuru na a telefoon Samsung A31, nanga a wifi box fu Digicel, nanga a blaka tas, leri tas, nanga wantu papira papira sani ben de ini a tas dati, enzovoort. Den sani dati den muizes en hoofdes roof, teki fufuru, tyari gwe. En lieve mensen, den ABOPman disi, dan now den e kon taki, den e kon taki ya, Benny Miranda, yu go na VHP. Ma den man disi, den ABOP sma disi, den sma disi na geweld. Den lobi geweld. Precies enke den basi Bravo. A so den lobi geweld. Ala sani fu den na geweld. Ala sani fu den na mankei. Ala sani fu den na gi sma mankeri. Ala sani fu den na sutu yu trowe. Ala sani fu den na sma. Dati na den ABOP sma disi. Lieve mensen, fa a kondre disi kon tan so, na den ABOP sma disi poti a kondre disi so. Fa a kondre disi kon tan so, na den sma fu ABOP disi. Den gi mankeri, san den e du, den e teki a sani, den e share, den e prati, den e taki ai, fon Miranda, un fon Miranda. Ma a dati den e kari fonfon, terwijl den ben kan kon face to face, één tegen één, of twee tegen één, of drie tegen één, face to face. Ma nee, nee, den e boro na baka, naki na baka, trowe gi mankeri. A dati den e kari feti. Dus a so den man disi leri feti na Mongo. A den stijl feti disi den leri feti na Mongo. Dus lieve mensen, fa a kondre disi e broko nownow de so, na ABOP e broko a kondre disi. A no VHP e broko a kondre disi. Na ABOP. Den man disi, ala sani fu den na geweld. Ala sani fu den na dyugudyugu. Ala sani fu den na lei. Ala sani fu den na problemen. Ala sani fu den nanga bigi powa den e wani seti en. Na ABOP e booko a kondre disi. Dus daarom, no wan sma no mus kon sori mi, ya, saide yu go na VHP, ya Benny Miranda. Saide yu go na VHP, ya Benny Miranda. Waarom niet een andere partij, ya Benny Miranda? Saide yu go na VHP disi? No wan sma no mus kon sori mi a sani dati. Mi meki mi keuze kaba gi VHP. Èn mi sori unu kaba Dati mi no e focus tapu Mongo. Mongo no abi zetels. Kotika dape no abi zetels. Mongo heeft geen zetels. Dus no wan sma no mus kon weri mi ede. Mi kisi gi VHP kaba, èn na VHP mi de. Èn mi sori un kaba, den man san ben kon du a sani anga mi a Sofia Sluis dape, a no Yampanesi, a no Hindustanen, na wantu ABOP'ers. Ma mi no sabi fa Bravo o seti a sani dati. Mi no sabi fa Bravo o seti a sani dati. Ma Bravo, yu mag teke yu ai luku. A partij fu yu toch, ABOP, a e booko. A partij fu yu ABOP, a e booko. Bravo, solanga yu no kon aksi pardon, solanga yu no kon bied yu excuses aan, ABOP e booko te na gron. A gaansama buulu di un meke kon lon dape, un abi fu kon aksi pardon, noso ABOP e booko. Un teke un ai luku. Un teke wi ai luku fa ABOP o booko. Bravo abi fu kon begi pardon. Bravo abi fu kon saka en kindi, begi pardon. Noso ABOP e booko te na gron. Un teke un ai luku. Èn no wan sma no mus kon sori mi saide yu go na VHP, saide yu go na VHP, saide yu go na VHP. Ya, mi kisi gi VHP, na mi zaak. Yu abi omeni pastor e go baka terug na partij, omeni apostel e go baka na partij. No wan sma no e opo en snuit taki wan sani. No wan sma no e opo en mofo taki wan sani. We, Benny Miranda, mi kisi gi VHP. Èn mi sori un kaba a ogii san den ABOPman kon du na Sofia Sluis dape. ABOP, den man poti a sani a ini doofpot toch. Un mag poti a sani a ini doofpot. Mi nái span anga a sani dati. Bika mi sabi taki ABOP o booko. Solanga Bravo no kon saka en kindi begi, aksi pardon, ABOP e booko. Un teke un ai luku. Un teke un ai luku, un koti a boskopu de sende gi Bravo. Taki a ogri san den ABOP'ers kon du anga mi a Sofia Sluis. Bravo, anga yu mi e taki. A ogri, èn Bravo, yu na obiaman toch. Yu na kumantiman, yu na wintiman, dan yu go koti yu luku, Bravo. Dan yu o si taki a ogri di den ABOP'ers man fu yu kon du anga mi na Sofia Sluis, Bravo. Dan yu go koti yu luku luku, dan yu o si efu na bun den man du. Èn dan Bravo, mi e sori yu baka. Dan solanga yu no kon saka yu kindi begi mi, aksi mi pardon, ABOP e booko. Mi kaba taki. Un teke un ai luku. Mi kaba taki. Un tan bun. Mensen, groetjes. One love. Ciao. Un tan bun. Tot binnenkort weer. Èn wan sani mi o sori unu. Wan sani mi o sori unu. Bravo. Yu no mus denki, a no zomaar mi e taki o. A no zomaar mi o taki. Èn yu no mus denki taki yu o bow go a Faakatiki go begi. Yu no mus denki taki yu o kai wantu bonuman fu Mongo, dan yu o bow go a Faakatiki go begi. Bika a buulu fu a gaansama di den man fu yu towe de, a bijna 2 liter buulu di den man fu yu towe. Bravo. Mi e garanderi yu, èn mi e taigi yu 100% zeker. A gaansama de, efu yu wani sabi, mi á o taigi wi sama na a gaansama de. Ma mi kan taigi yu, Bravo, taki a man hei moo yu, a man de a yu tapu. Bravo, a man hei moo yu èn a man de a yu tapu. Èn a buulu fu a man di den sama fu yu kon towe dape na Sofia Sluis. Bravo, yu abi fu kon saka yu kindi begi. Yu abi fu kon saka yu kindi begi, aksi pardon. Poti wan madyomina na doti. Yu abi fu poti wan madyomina na doti. Anders ABOP e booko, Bravo. A mi taigi yu so. Teke yu ai luku. Efu yu wani sabi sama na a gaansama di den kon naki ape towe a buulu fu en dape, dan yu go aksi Gaan Bono, dan a o taigi yu. Go aksi gaanman Dabono, dan a o taigi yu. Na mi omu dape tu. Dabono na mi omu. Èn Dabono seefi sabi ala sani. Dabono seefi deen ala sani. Dabono seefi si ala sani a ini en deen. O Bravo. O Bravo. fow, yu e sende teki Afiikan kon. Yu e sende teki wantu oplichters Afiikan kon. Dan den Afiikan de e go seeka wantu sani gi yu. E licht yu op. E taki den e poti kownu. E taki den e poti wan nep kownu, fake kownu. Dan wantu man fu yu e kon naki wan man a Sofia Sluis, towe 2 liter buulu fu a man dape. Bravo. Syen nái kisi yu no? Syen nái kisi yu no, Bravo? 2 liter buulu den man fu yu kon naki towe dape na Sofia Sluis. 2 liter buulu, Bravo. Èn mi e taigi yu, a Madjomina dati, yu abi fu go saka wan Madjomina na doti. Èn Bravo, yu ná o man boo go seeka sani a mi baka. Solanga yu no kon kindi na mi fesi aksi pardon, begi excuses. Luku, teke yu ai luku, ABOP e booko Château Nul. ABOP e booko Château Nul. Noiti moro wi e go pee ogiiman gi sama. Noiti moro wi e go naki sma puru brudu na en skin, lon brudu na en skin. Noiti moro un no e du a sani dati. Bravo, mi kaba taki. Na a boskopu dati mi ben wani gi. Mensen, mi kaba taki, groetjes, doei, un tan bun. Ciao.